Fishlet! What do we got? That's our specialty! Subscribe ya teman-teman. Di sebuah pulau, terdapat desa yang bernama Berk. Di sana hampir setiap malam diserang oleh para naga dan mencuri hewan-hewan ternak mereka. Kepala suku yang bernama Soik dengan gagah berani memimpin warganya untuk melawan para naga-naga yang menyerang desa mereka. Sedangkan para anak-anak remaja membantu memadamkan api yang membakar rumah-rumah mereka. Di saat sedang terjadi kekacauan, anak Stoik yang bernama Hekap berniat membantu. Namun dengan tegas, Stoik melarangnya, karena Hekap dianggap terlalu lemah untuk bertarung melawan para naga. Kemudian, Stoik menyuruh tukang besi bernama Gober untuk menyiapkan persenjataan. Lalu Hekap menunjukkan alat buatannya kepada Gober untuk menangkap naga. Akan tetapi Gober meragukan alat ciptaan milik Hekap. Hekap kemudian terpaku melihat aksi seorang wanita yang sedang memadamkan api, dan dia adalah Astrid. They get to be out. The one that smoked. Di sini Hekap meminta kepada Gober untuk bergabung melawan naga itu. Namun Gober tetap melarangnya. Ia menyuruh agar Hekap fokus membantu mempersiapkan senjata. If you ever want to get out there and sword sharpened. Is everything around here? Sementara itu, di luar berbagai jenis naga datang untuk mencuri ternak warga. Dan terlihat Stoik tengah melawan naga api yang dijuluki Nightmare. Di tengah-tengah pertarungan, tiba-tiba seekor naga yang tak terlihat menembak menara tempat Stoik berdiri. Dan itu adalah jenis naga misterius yang bernama Night Fury. Di mana tak ada satu orang pun yang pernah melihat wujud Night Fury. Karena naga itu tak pernah menampakkan diri. Gober kemudian keluar untuk membantu yang lain. Ia lalu menyuruh Hekap untuk tetap di tempat. Namun Hekap yang penasaran pun keluar sambil membawa alat ciptaannya untuk menangkap Night Fury. Lalu ia berusaha membidik Night Fury yang tengah terbang di langit. Namun sebuah ledakan tak sengaja membuat Hekap menembak. Dan tembakan itu tak sengaja pula berhasil mengenai Night Fury. Tiba-tiba naga Nightmare datang mendekati Hekap. Hekap yang panik pun langsung kabur ke dalam pemukiman. Lalu naga itu mengejar Hekap dan menyemburkan api ke segala penjuru hingga membakar rumah-rumah para warga. Beruntung Stoik datang dan langsung membantu. Ia menghajar naga itu bertubi-tubi. Hingga akhirnya naga itu pun memilih kabur. Naga-naga yang menyerang desa akhirnya kabur sambil membawa hewan ternak milik warga. Hekap lalu memberitahu kepada ayahnya bahwa ia telah berhasil menangkap Night Fury. Namun ayahnya tetap tidak percaya. Ia juga marah kepada Hekap karena tak menghiraukan ucapannya. Di mana menurut ayahnya, Hekap membuat semua menjadi kacau. Stoik kemudian menyuruh Hekap agar pulang ke rumah. Tetapi bukannya pulang, Hekap malah pergi masuk ke dalam hutan untuk memeriksa apakah ia benar-benar berhasil menangkap naga Night Fury. Di dalam rumah, para warga pun berkumpul. Stoik berusaha menyemangati pada semua orang. Ia mengatakan bahwa mereka adalah keturunan suku Viking, pembantai naga yang gagah berani. Stoik mengajak mereka untuk menyerbu sarang naga yang ada di pegunungan, guna memusnahkan naga-naga itu. Namun beberapa orang mulai pesimis, karena selama ini mereka tak pernah berhasil mendekati sarang naga. Stoik pun menyuruh mereka agar tak usah khawatir, di mana ia yakin jika mereka bersatu, maka mereka akan bisa mengalahkan para naga-naga tersebut. Akhirnya, mereka semua pun setuju untuk bergegas menuju ke sarang naga. Setelah semua pergi, Stoik menemui Gober dan menanyakan tentang perkembangan anaknya. Ia sangat ragu kepada Hekap. Apakah Hekap bisa meneruskan perjuangannya memimpin desa? Gober lalu menyuruh Stoik untuk memberikan Hekap kesempatan ikut dalam pelatihan membunuh naga. Karena sepertinya, Hekap ingin menunjukkan kepada semua orang bahwa ia bisa menaklukkan naga. Pada awalnya, Stoik pun ragu. Namun setelah mendengar penjelasan Gober, akhirnya Stoik pun merasa tak ada salahnya jika memberikan Hekap kesempatan untuk membuktikan kemampuannya. Because the truth is, di lain sisi, Hekap berjalan menelusuri hutan. Ia lalu melihat sebuah batang pohon yang patah. Ia juga merasa bahwa naga yang ditembaknya
pastinya masih berada di sekitar hutan. Setelah menelusuri jejak, Hekap melihat seekor naga hitam yang terikat tak berdaya. Ia lalu mengeluarkan sebuah belati untuk membunuhnya. Di saat ia akan membunuh naga itu, Hekap melihat wajah naga itu yang ketakutan. Ia pun merasa kasihan. Hekap merasa bahwa ia memang tak pantas menjadi pembunuh naga. Akhirnya Hekap melepaskan tali yang mengikat pada naga itu. Setelah bebas, naga itu langsung menyerang Hekap. Namun naga itu tidak membunuh Hekap. Justru naga itu malah pergi. Di sini Hekap melihat naga itu kesulitan terbang dan terjatuh ke jurang yang ada di depannya. Malam harinya, Hekap dan ayahnya pun mendongeng, di mana sang ayah menyuruh Hekap untuk ikut pelatihan menjadi pembunuh naga. Hekap pun merasa bingung. Sebenarnya ia ingin memberitahu ayahnya bahwa ia memang tak pantas menjadi pembunuh naga. Namun Stoik memaksa, karena besok ia akan memimpin pasukan untuk menyerang sarang naga, di mana saat ia tewas nanti, ia ingin Hekap bisa meneruskan perjuangan menjadi pelindung desanya. When you carry this axe, you think like us. Probably. Keesokan harinya, para remaja desa datang ke arena pelatihan membunuh naga. Mereka adalah Astrid, Snotblood, Rafnat, serta Filshik, dan di belakang ternyata Hekap juga ikut dalam pelatihan itu. Gober lalu menjelaskan bahwa pemuda yang lahir di desa ini harus mengikuti pelatihan membunuh naga, agar bisa membuktikan bahwa mereka adalah Viking sejati, di mana pelatihan ini akan sangat berbahaya. Gober lalu memberitahu bahwa arena pelatihan ini sebenarnya adalah kandang beberapa naga yang berhasil ditangkap. Mereka akan dilatih dengan menggunakan naga-naga yang ada di sana. Gober kemudian mengeluarkan satu ekor naga. Lalu ia menyuruh para peserta untuk menggiring naga itu kembali ke dalam kandangnya. Ia menyuruh mereka untuk menahan semburan api naga dengan perisai. Take the shield! Dan satu persatu peserta mulai kewalahan menghadapi naga itu, hingga yang tersisa hanya Astrid dan Hekap. Region's Varian Middle. How many's a grunk, my lad? Astrid lalu melompat untuk memancing naga itu, namun naga itu malah mengincar Hekap. Beruntung, Gober segera datang menolongnya, dan langsung menggiring naga itu ke dalam kandang. Gober kemudian menyuruh Hekap untuk tetap fokus, karena jika tidak naga itu pasti akan membunuhnya. Setelah selesai pelatihan, Hekap menjadi bingung, di mana Gober berkata bahwa naga pasti akan membunuhnya. Namun kenapa waktu itu Night Fury tak membunuhnya? Ia merasa bahwa naga sebenarnya tak sejahat itu. Hekap yang masih penasaran, lalu mendekati jurang untuk memeriksa keadaan Night Fury. Dari jauh Hekap pun melihat naga Night Fury masih ada di sana, dan terlihat Night Fury masih kesulitan untuk terbang. Ia lalu menggambar bentuk naga Night Fury, dan akhirnya ia sadar bahwa sirip ekornya terpotong. Dan itulah penyebab Night Fury kesulitan untuk terbang. Ia juga melihat Night Fury mencoba menangkap ikan, dan pastinya naga itu sedang kelaparan. Malam harinya Gober menyuruh para peserta untuk mempelajari buku yang berisi tentang semua informasi mengenai para naga. Setelah itu, Gober pun pergi, namun para peserta menolak untuk membaca buku itu, di mana mereka lebih suka praktek daripada teori, terkecuali Hekap. Setelah semua orang pergi, Hekap membaca buku itu seorang diri. You can ask me anything. Di dalam buku itu, terdapat berbagai macam informasi jenis-jenis spesies naga yang telah diketahui. Timberjack, Skrill, Windstartle, the Thunderjump produces concussive. Namun, tak ada satupun informasi mengenai jenis naga Night Fury. Dan ternyata, Hekap adalah orang pertama yang pernah berhadapan langsung dengan Night Fury. Di tempat lain, Stoik memimpin pasukannya berlayar mendekati gunung yang dikelilingi kabut tebal. Karena tak bisa melihat dengan jelas, Stoik dan pasukannya terjebak di antara batu karang. Tak lama kemudian, sekelompok naga pun berdatangan dan menyerang mereka. Watch it! Keesokan harinya, Hekap kembali mengikuti pelatihan membunuh naga bersama dengan yang lain. Di sana Astrid berhasil mengecoh naga yang mengejarnya. Astrid kemudian menghantam naga itu sendirian, hingga membuat naga itu ketakutan, dan akhirnya kembali masuk ke dalam kandang.
Yes! Well done, Astrid. Di sini Astrid terlihat kesal. Karena ia merasa hanya ia sendiri yang serius dalam pelatihan ini. Astrid lalu mengingatkan kepada yang lain bahwa kelak mereka akan menggantikan orang tua mereka untuk melindungi desa dari serangan naga. Setelah selesai pelatihan, Hekap kembali pergi ke jurang sambil membawa ikan untuk diberikan kepada Night Fury. Ia lalu melempar senjata dan perisainya agar naga itu tak takut. Hekap kemudian melihat gigi naga itu bisa keluar masuk ke dalam gusinya. Akhirnya ia memberi nama naga itu Toothless. Setelah memakan ikan, Toothless mengeluarkan potongan ikan dari dalam mulutnya. Toothless seperti menyuruh Hekap untuk memakan potongan kepala ikan itu. Meskipun merasa jijik, Hekap tetap memakan potongan kepala ikan itu. Hekap lalu berjalan mendekati Toothless untuk menyentuhnya. Namun Toothless ketakutan dan langsung menghindar. Sore harinya, Hekap menggambar wajah Toothless di pasir. Toothless yang dari tadi mengamati Hekap, ia menidurkan Hekap dengan menggambar garis-garis di pasir. Di saat Hekap akan menyentuh wajah Toothless, ternyata Toothless hanya diam saja. Kini Toothless telah menganggap Hekap sebagai temannya. Malam harinya, Gober mendongeng kepada semua peserta pelatihan tentang kisah masa lalunya saat bertarung melawan naga, di mana saat itu Gober kehilangan satu kakinya. Namun ia berhasil mematahkan sayap naga hingga membuat naga itu tak bisa terbang. Setelah mendengar cerita dari Gober, Hekap langsung merangkai besi untuk membuat sirip buatan agar Toothless bisa terbang. Keesokan harinya, Hekap membawa banyak ikan untuk makanan Toothless. Ia lalu mengeluarkan belut. Dan ternyata Toothless langsung ketakutan. Toothless merasa jijik dan takut terhadap belut. Di saat Toothless sedang menikmati makanannya, Hekap segera memasangkan sirip buatannya ke ekor Toothless. Kemudian Toothless mencoba untuk terbang, namun sirip buatannya itu tak bisa dikendalikan hingga mereka terjatuh ke dalam danau. Setelah itu, Hekap kembali mengikuti pelatihan. Kali ini, mereka melawan naga yang menyemburkan asap hingga membuat para peserta kesulitan untuk melihat. Satu persatu para peserta diserang oleh naga itu. Namun saat naga itu mendekati Hekap dengan sangat mengejutkan, naga itu terlihat ketakutan dan mundur lalu masuk ke dalam kandang dengan sendirinya. Dan ternyata, Hekap menakut-nakuti naga itu dengan belut. Melihat itu, semua orang pun terkejut karena dengan mudah Hekap bisa menyuruh naga itu kembali ke kandangnya. Setelah itu, Hekap kembali membuat pelana agar ia bisa mengendalikan sirip di ekor Toothless. Kali ini Hekap berhasil membantu Toothless kembali terbang, namun ia masih kesulitan mengendalikannya. Dan mereka pun akhirnya terjatuh. Di sini, Hekap melihat Toothless bersin-bersin akibat terkena serbuk bunga. Hekap pun mengambil salah satu bunga untuk mengalahkan naga. Di mana saat pelatihan kembali dimulai, Hekap kembali membuat semua orang tercengang. Para peserta yang penasaran mulai mempertanyakan bagaimana caranya dia bisa mengalahkan naga dengan mudah. Ia kemudian bermain dengan Toothless. Tiba-tiba, Toothless merasa geli saat Hekap mengelus lehernya hingga tak bisa bergerak. Keesokan harinya di arena pelatihan, tinggal Astrid dan Hekap yang masih bertahan. Di saat naga mengincar Hekap, ia langsung menggelitiki naga itu hingga tak bisa bergerak lagi. Hekap kembali berhasil mengalahkan naga dengan sangat mudah. Kini kabar mengenai keahlian Hekap yang bisa mengalahkan para naga dengan mudah mulai menyebar di antara para warga. Mereka meminta kepada Hekap untuk mengajarinya. Di saat sedang berlatih di dalam hutan, Astrid melihat Hekap berjalan sendirian masuk ke dalam hutan. Astrid yang penasaran pun mengikutinya. Namun dia kehilangan jejak Hekap. Sementara itu di dalam jurang, Hekap memasangkan pelana dan alat pengendali sirip yang baru. Dan dengan alat itu, Hekap bisa membantu Toothless terbang lagi dengan mudah. Di lain sisi, Stoik dan pasukannya akhirnya kembali ke desa seperti sebelum-sebelumnya. Mereka gagal mencapai sarang para naga. Stoik lalu bertanya kepada Gober tentang perkembangan anaknya. Gober pun mengatakan bahwa Hekap kini menjadi perbincangan warga karena berhasil mengalahkan naga-naga dengan mudah. Mendengar itu, Stoik pun tak percaya karena mana mungkin Hekap bisa mengalahkan naga dengan mudah. Namun beberapa warga memuji Hekap di hadapan Stoik
hingga akhirnya Stoik menjadi percaya. Away with the beasts. Malam harinya, Stoik menemui Hekap di kamarnya. Stoik mengatakan bahwa ia bangga mendengar prestasi Hekap yang berhasil masuk ke dalam final pelatihan pembunuhan naga. Dan ia tak sabar ingin melihat Hekap membunuh naga untuk pertama kalinya. Stoik lalu memberikan helm perang milik mendiang ibu Hekap yang tewas saat melawan naga, di mana Stoik berharap Hekap bisa meneruskan perjuangan ibunya menjadi pembunuh naga. Hekap pun menjadi bingung karena ia tak ingin membunuh naga. Good night. Keesokan harinya, sesi final pelatihan pun dimulai antara Hekap dan Astrid, di mana Astrid menyuruh Hekap jangan menggunakan trik-trik aneh lagi, karena Astrid sangat ingin menjadi top player. Namun akhirnya, lagi-lagi Hekap berhasil membuat naga itu tergeletak dengan menggelitikinya. Melihat itu, Astrid pun kesal. Alhasil, Hekap pun menjadi pemenangnya, di mana ia dinobatkan menjadi top player. Dan esok harinya, Hekap akan mendapat kesempatan membunuh naga untuk pertama kalinya di hadapan para warga. Setelah itu, Hekap pergi ke jurang. Namun ternyata, Astrid mengikuti Hekap dan datang ke tempat itu. Astrid pun penasaran. Siapa yang melatih Hekap selama ini? Hekap yang panik melihat Astrid, ia pun segera menyuruhnya untuk pergi. Namun Astrid malah memelintir tangan Hekap hingga jatuh. Melihat Hekap kesulitan, Toothless kemudian muncul untuk menolong Hekap. It's okay. She's a friend. Astrid pun menjadi panik. Setelah melihat ada seekor naga, Astrid yang ketakutan pun langsung pergi untuk mengadukan hal itu. Namun Hekap dan Toothless segera menculik Astrid. Mereka membawa Astrid terbang dan menaruh Astrid di tepi tebing. Astrid lalu memohon kepada Hekap untuk menyelamatkannya. Hekap pun bersedia menyelamatkan. Asalkan Astrid tak mau mengadukan apa yang dilihat kepada siapapun. Setelah Astrid setuju, akhirnya ia ditarik dan menunggangi Toothless bersama. Gently. Singkatnya dari balik awan, tiba-tiba sekumpulan naga muncul di antara mereka. Namun naga-naga itu menyerang Hekap dan Astrid karena melihat berteman dengan Night Fury. Toothless pun mengikuti kawanan mereka terbang menuju sarang naga, dan mereka masuk ke dalam sarang naga yang ada di dalam gunung berapi. The dragon's nest. Di sana Hekap dan Astrid merasa kebingungan saat melihat naga-naga menjatuhkan hewan buruannya ke bawah. Dan tiba-tiba dari bawah, muncul naga besar memakan salah satu naga tersebut. Mereka memberikan hewan buruannya yang terlalu kecil. Melihat itu, para naga yang lain pun menjadi ketakutan. Hekap dan Astrid pun akhirnya sadar tentang naga-naga yang selalu mencuri hewan ternak mereka. Karena naga-naga tersebut telah disuruh oleh sang Raja Naga. Toothless lalu membawa Hekap dan Astrid kembali pulang. Di sini Astrid ingin menceritakan apa yang baru mereka lihat kepada Stoik. Namun Hekap melarangnya, karena ia tak ingin ayahnya marah dan kemudian membunuh Toothless. What do we do? Everything else. Keesokan harinya, Hekap kembali masuk ke dalam arena untuk melakukan ritual pembunuhan naga yang disaksikan oleh semua orang termasuk ayahnya. Tak lama kemudian, dari dalam kandang muncul naga Nightmare. Namun bukannya melawan naga itu, Hekap malah menjatuhkan senjatanya. Melihat itu, ayahnya dan yang lain pun menjadi bingung. Lalu Hekap mencoba menenangkan naga itu dengan menyentuh kepalanya. Melihat Hekap tak membawa senjata, naga itu pun menjadi tenang. Namun Stoik yang khawatir menghantamkan kapaknya hingga membuat naga itu kaget dan mengamuk. Hal itu sontak membuat semua orang menjadi panik. Di tempat lain, Toothless mendengar dan merasakan kalau Hekap dalam bahaya. Ia pun segera terbang untuk menyelamatkan Hekap. Di saat Nightmare akan memakan Hekap, dari atas Toothless datang dan menyelamatkan Hekap. Di mana di dalam pertarungan naga itu, Toothless berhasil mengalahkan Nightmare hingga membuatnya masuk ke dalam kandang. Melihat ada naga Night Fury datang, semua orang pun turun ke arena untuk menangkapnya. Bahkan Stoik ikut maju melawan Toothless. Di saat Toothless akan menyerang Stoik, Hekap langsung menyuruh Toothless untuk tidak menyerang. Namun saat Toothless terdiam, semua orang langsung menangkapnya dan mengikat Toothless. Stoik kemudian menyuruh semua orang untuk memasukkan Toothless ke dalam kandang. And you. Put it with the others. Sesampainya di rumah,
Stoik langsung memarahi Hekap, di mana ia tak mengira bahwa selama ini Hekap berteman dengan naga. Hekap kemudian memohon kepada ayahnya untuk melepaskan Thoughtless. Namun Stoik masih merasa tak percaya, karena Hekap malah membela naga. Padahal serangan naga telah menewaskan banyak orang. Hekap pun berusaha menjelaskan bahwa naga-naga itu terpaksa menyerang dan mencuri hewan ternak karena mereka juga merasa ketakutan. Hekap juga memberitahu bahwa ia telah melihat dengan mata kepalanya sendiri di dalam sarang naga. Mendengar itu, Stoik pun terkejut karena Hekap pernah masuk ke dalam sarang naga. Hekap berkata bahwa ia telah diajak oleh Thoughtless masuk ke dalam sarang naga. Stoik yang masih marah lalu memiliki ide untuk membawa Thoughtless agar menunjukkan jalan menuju sarang naga. Mendengar hal itu, Hekap melarang ayahnya untuk pergi ke sarang naga karena ada makhluk yang sangat besar dan berbahaya. Namun Stoik tak peduli, ia tetap memutuskan untuk pergi. Stoik kemudian menyuruh semua orang untuk membawa Thoughtless ke atas kapal dan mereka akan pergi untuk menyerang sarang naga. Stoik pun mulai berlayar dan mengarahkan semua armadanya untuk menyerang sarang naga dengan membawa Thoughtless sebagai pemandu. Stay within earshot. Di sisi lain, Hekap mengajak Astrid untuk menolong armada pasukan Viking yang saat ini sedang menuju sarang naga karena mereka tak tahu apa yang akan mereka hadapi. Hekap dan Astrid lalu mengajak teman-temannya. Hekap kemudian membantu mereka menjinakkan naga-naga yang ada di arena pelatihan. Sementara itu, Stoik dan pasukannya akhirnya telah sampai di tepi gunung berapi tempat sarang naga. Stoik pun menyiapkan pasukannya untuk bertempur. Stoik kemudian melihat ada satu naga yang masuk ke dalam lubang. Ia pun memerintahkan pasukannya untuk menembakkan batu ke arah lubang itu. Dan serangan itu telah menciptakan celah dinding. Tak lama kemudian, ratusan naga keluar dari dalam celah itu. Stoik dan pasukannya pun segera mengangkat senjatanya. Namun ternyata naga-naga itu tak melawan. Mereka malah terbang pergi entah kemana. Stoik dan pasukannya pun merasa heran. Tak berserang lama, tanah mulai bergetar dengan sangat hebat. Stoik yang panik menyuruh pasukannya untuk mundur. Get clear! Tiba-tiba, dari dalam celah muncul naga Raja Naga yang sedang mengamuk. Raja Naga itu lalu menyemburkan api hingga membakar semua kapal. Di saat Raja Naga itu akan membakar Stoik dan pasukannya, dari langit datang beberapa naga yang dikendarai oleh Hekap, Astrid, dan yang lain. Mereka datang untuk membantu menyelamatkan Stoik dan pasukannya. Si kembar lalu berusaha mengalihkan perhatian sang Raja Naga. Sementara Hekap turun untuk menyelamatkan Thoughtless. Namun Hekap kesulitan melepaskan ikatan itu. Di atas Notlut terjatuh tepat di atas si Raja Naga. Namun dengan gagah berani, ia memukulin mata naga itu dengan palu. Si Raja Naga yang merasa kesakitan, kemudian menghempaskan kapal yang dinaiki Thoughtless dan Hekap hingga tenggelam. Melihat itu, Stoik kemudian melompat ke dalam air untuk menyelamatkan Hekap. Setelah berhasil menyelamatkan Hekap, ia kembali menyelam untuk melepaskan ikatan Thoughtless. Dan Thoughtless pun berhasil dibebaskan. Hekap kemudian segera naik ke atas Thoughtless. Stoik kemudian meminta maaf karena selama ini telah salah paham, di mana sebenarnya Stoik hanya ingin melindunginya. Go get my son. Sementara itu di atas, Astrid mengalihkan perhatian si Raja Naga. Snotlot kemudian melompat dan diselamatkan oleh si kembar. Sang Raja Naga kemudian menggigit ekor naga milik Astrid. Astrid pun langsung melompat, menebas gigi naga itu untuk menyelamatkan naga tunggangannya. Di saat si Raja Naga akan menyemburkan api, Hekap segera menyelamatkan Astrid. Ia dan Thoughtless lalu menyerang naga itu hingga membuat Raja Naga itu semakin marah. Ia kemudian memancing si Raja Naga itu untuk terbang mengejarnya. Lalu di atas, sambil sembunyi di balik awan, Thoughtless menyerang dan menyemburkan api hingga melubangi sayap Raja Naga itu. Right, the chief. Di saat si Raja Naga itu akan menyemburkan api, Thoughtless langsung menyerang menembak Raja Naga hingga meledakkan perutnya. Kemudian, sang Raja Naga itu akhirnya terjatuh menghantam gunung berapi. Namun, ekor naga itu telah mengenai Thoughtless dan membuat Hekap terjatuh ke dalam kobaran api. Setelah situasi kembali tenang,
Stoik melihat Toothless yang memeluk Hekap. Beruntung, Hekap masih selamat dan cuma pingsan saja. He's alive. He's alive. Thank you. Singkat cerita, Hekap kembali tersadar. Namun ia melihat bahwa kaki kirinya telah hancur dan digantikan dengan kaki palsu. Lalu Toothless membantu Hekap untuk berjalan. Di saat keluar rumah, ia terkejut melihat suasana telah berubah. Kini, semua orang telah hidup berdampingan dengan para naga. Kemudian Stoik datang dan mengatakan bahwa berkat dirinya, kini mereka bisa menjinakkan naga. No more this. Tak lama kemudian, Gober pun datang dan membawakan sirip buatannya untuk Toothless yang sudah ia perbaiki. Hekap pun langsung mengajak Toothless terbang. You'd have to be crazy to move here. This is Burke. It's not for the faint of heart. It's tough and tasteless. Or even more so. Tamat. Terima kasih sudah menyaksikan alur cerita film sampai akhir. Jangan lupa subscribe dan sampai jumpa di alur cerita film berikutnya.